Des gâteaux, tu veux? Préparé hier. Bon, pour toi, pour les enfants. Tu veux? Perdu encore un bras ce matin. Sont revenus. Tous les matins, un bras. Rôde. À la machette, bien sûr. M'ont repris. Alors toi, tu divagues pire. Tant que tu manges, même la merde crèvera pas, crois-moi. Mes gâteaux, la merde? À pas croire entendre ça. Ruser, faut fuiter, faire croire. Après qui t'en as maintenant? Le docteur ou l'infirmière? La cuisine n'est pas bonne, c'est ça? Sans mes os ou pyjama. Une seule chaussette. Changer de pied toutes les heures. Tiens, les gâteaux. Plante ça! S'il voit ça, bon pour le transport. Oh, pire que ça, papy, y'a pas pire. Combien sont morts aujourd'hui? Écoute, papa, ça fait 3 mois comme ça. Tu t'inventes, tu m'écoutes pas, et moi je cauchemarde. Tous les matins, le rêve de la machette. Tu t'es demandé seulement combien de bras j'ai perdu en 8 jours? Il paraît même que maintenant, ils viennent les chercher en autobus dans les camps, les réfugiés. Dans les camions, entassés, direction les fours. Pas les fours, papa, des fosses grandes comme ça. La peine. Tu navigues tout seul. Tu m'écoutes pas. C'est moi qui pars à volo. Je coule, papa, t'entends ça? Lâche-moi. Maintenant. Lâche! Tu m'as abandonné. T'as jamais rien compris. Égoïste. On t'avait abandonné, tu t'es vengé. Quand t'as voulu partir, quitter là-bas, t'as même pas parlé. À moi, t'as rien dit. Alice est morte maintenant. Alice, ma nourrice. Morte. Tu m'entends? Démembrée, démantibulée. Tous ses bras autour de moi, tous mes bras morts. Pourquoi on est parti? On aurait pu la protéger, ses enfants avec? Alice, pays des merveilles, tu parles. Pays des 1000 collines. Ça ondule et ça suinte sous la forêt. Noir, rouge sang les collines. Forêt des 1000 serpents. Oh, regarde, une main. Tu te souviens du petit serpent enroulé sur le ventre du bébé d'Alice? Pas crier, fallait pas. Et la main d'Alice pour prendre le serpent et me le montrer. La main d'Alice pour la purée de manioc. La caresse d'Alice sur ma peau blanche. Dans le lait d'arachide, la main noire d'Alice. Et le coup du poulet avec la machette. Tout le sang sur le bras d'Alice. T'approches pas, tu vas te salir! Éclaboussure sur toute la figure. Oh. Les miettes sur mon pull. Oh. Tu ressembles. À qui? Anna. Anna, c'est moi. L'autre. Maman s'appelait Marie. Pas Marie, tu ressembles à Anna. À personne, alors je ressemble à personne. À elle, tu ressembles. C'est qui, elle? Anna. Papa, je suis toute seule ici, tu vois. Toute seule, les enfants sont pas là, on seulement dit donne les gâteaux à papy, toute seule. Tu lui ressembles, depuis toute petite. Toute petite, tu ressemblais à Anna. À 15 ans. Anna, à 15 ans.
Mais c'est qui cette Anna si c'est pas moi? Et pourquoi je lui ressemblerais? Dans les yeux, son regard, ta marche dans le soleil, l'odeur d'elle. Papa, à qui tu veux que je ressemble si c'est pas à toi et à maman? Toi, t'es un gamin d'assistance publique, t'as été abandonné, t'as jamais eu de famille. Maman était fille unique. Elle n'a pas eu d'autre enfant, elle est morte à 19 ans en me mettant au monde. Pourquoi tu dis des choses qui font mal? Ils reviennent. L'infirmière ne revient que dans une demi-heure. Faut l'appeler dans 2 heures. Oh, tu redébloques, m'énerve. Pas moyen de converser, y'a jamais moyen, t'échappes. Moi, je te porterai plus de gâteau, hein. Gâchis. Pour débrancher la perfusion. Moi, gêné comme ça. Je dirais aux enfants, papy n'a plus de perfus, ils seront contents. Qui est Anna, papa? Anna, toute la lumière dans ses belles boucles brunes. Penchée Anna sur son cahier, grand cils, ombre noire sur les miroirs, sourire mouillé quand je la regarde. Tu l'aimais, c'est ça? Quand ça? 15 ans, t'as dit, avant la guerre. Où ça? Chez les sœurs? À l'école? À l'orphelinat? Au catéchisme? Synagogue. Jamais parlé avant. C'est quoi cette histoire, papa, de synagogue? Le jeudi, Anna et moi en cours d'hébreu. Hébreu? Maman voulait. Maman? Papa d'accord. Depuis quand deviennent des parents, papa? Orphelin, tu m'as dit. Gamin d'assistance, tu disais. Orphelin, oui. À 18 ans, orphelin, oui. Pas avant. Avant. Une sœur, un petit frère, rue de Turenne, Paris 3e. Père cordonnier. Maman modiste. Boutique Meyer. Chaussures et chapeaux, de pied en cap, habillé en rang serré la famille, jour de Shabbat. En randonnion pour la synagogue. Chanson yiddish, ma mère. Père Meyer au violon. T'es devenu fou, c'est ça? Ta tête, elle va pas. C'est pas la boule que t'as perdue, c'est tout le ciboulot qui est siphonné. Mais tu t'inventes quoi? Pour me faire perdre quoi à moi? Tu es né à Paris, papa, de père disparu, de mère inconnue. Élevé par les sœurs, oui. Apprenti cordonnier. Après la guerre, départ pour l'Afrique, dans les plantations. Coton, café, thé, t'en ressouviens? Arrivé au Rwanda. Théié, concession Van Buck, à Gisakura. Toi, 30 et quelques. Marie, 18. Mariage catholique. Catholique, papa. Pas juif. Catholique. Moi, née. Maman, morte. Alice pour nourrice sur la plantation Van Buck. Correct, ça. Je m'appelle Anna. Anna, c'est moi. Baptisée, moi. Élevée par les sœurs, comme toi. Remets ta tête à l'endroit. Et arrête de froid tes bras. Tant qu'il m'en reste. Ah, les drôles papiers qui disent. Je peux pas rire de tout, papa, tu sais. Les laboureurs tuent les bergers. Cain et Abel, tu connais? C'est l'histoire qui recommence. Même sang, même parents. Les Belges, grand-père Van Buck et toute la clique, ont donné leur nom aux laboureurs et aux bergers. Berger, tamponné Tutsi. Laboureur, déclaré Hutu. Ah, Dieu belge préférait les bergers plus grands, plus beaux. Même sueur, pas même labeur. La fratrie dépareillée, écartelée. Cain et Abel recommençaient. Tous les frères sont des tueurs.
D'abord Avril et Radio des Mille Collines. Massacre planifié. Fonctionnaire Hutu aux manettes. Distribution des machettes. Depuis ça dure. Depuis avril, papa. Avril, mai, juin. On est en juillet. Alice et sa famille sont mortes maintenant. Découpées à coups de machette. Les mains, les bras, les pieds, les jambes et la tête. Alice, ma nourrice, est morte. Découpée. Démembrée. Démantibulée. Tout le sang de sa chair pour me noyer et me faire hurler. À Jizakura, même en zone humanitaire sûre depuis le déploiement français, les miliciens du phare ont continué la besogne sans vergogne. Tous les matins au réveil, debout les gars, à vos machettes, objectif degré zéro Tutsi, et c'est pas fini. Génocide. Un génocide, papa, tu comprends? Tu sais ce que c'est, un génocide? Oui. La cicatrice te fait mal. Une vieille brûlure sur la machine à vapeur de Pépé Van Buck, la même à la cheville. Matricule Tu voulais me dire quelque chose, papa? Au Veldiv. Le père, la mère, la sœur, son mari, son bébé, petit frère David. Moi dans les faubourgs à vendre en douce des chaussures en peau de récup, trop tôt, trop tard pour la rafle. Après, tu restais planqué. À la tannerie, on ne regardait pas à l'étoile. Restait couché dans les dépôts. Sucer les peaux avant la traite. 2 ans comme ça, puis la mort et le dégoût. Un matin, les gendarmes sont venus me prendre. Direct à mon baquet. Avant la tête des copains, j'ai bien vu qu'on avait cafeté. Le bus jusqu'à Drancy. 3 jours de convoi jusqu'à la rampe de Birkenau. Trié, tondu, désinfecté, tatoué. Bombe au 3e camp d'Auschwitz, Monowitz, bloc 53. Commando de l'usine Bouna. Mange tout de la merde avec du vieux. Tu vois, mais tu manges. Après la tannerie, les chaussures de peau, j'étais pareil. J'ai tout mangé pour pas crever. Tais-toi. Pourquoi t'as laissé faire ça? Pourquoi t'es monté dans leur wagon à bestiaux? Comment t'as pu faire ça? À la tannerie, en passant près des culs, j'y ai pensé. Pas le droit. Pas le droit de laisser faire ça. À Drancy, ils ont donné du papier, du lard, des slotis, quelque chose pour croire. Je veux pas. Si tu m'emmènes dans le train, papa, me laisse pas. Faut pas voir ça. Emmène-moi dans la chambre à gaz et c'est tout. Qu'on en finisse, que ça finisse, papa. Après Auschwitz, il y a eu Buchenwald. Oh non. Je veux mourir avant. Dans l'église de Jizakura, on a entassé tous les cadavres Tutsi. Tous les corps. Chair noire et rouge. Toutes les jambes, tous les pieds, tous les bras, toutes les têtes. Et moi, je suis dessous. J'ai voulu mourir et j'ai pas pu. Je voulais pas savoir. Un jour, au camp, ils ont mis un seau sur la tête d'un homme vivant, debout et nu au milieu de nous. Ils ont lâché les chiens. Celui qui détournait la tête était tué. Regarde, regarde. Ils ont voulu nous défaire de nous. Ils ont voulu broyer l'humain de nous.
faut tout prendre, tout regarder, pour ne pas se perdre, tout capter, même s'il n'y a plus de pourquoi. Parfois, j'oublie mon nom, Anna. Jamais le numéro sur ma peau brûlée. Au camp, on n'avait plus de nom. Les capots nous appelaient ch'tuc, même pas des hommes, des morceaux. J'ai mangé, j'ai marché, fait le plus souvent possible, semblant de travailler sans me faire prendre, pour échapper jour par jour à la sélection qui conduit aux chambres à gaz et aux fours crématoires. Je n'avais qu'un nom dans ma tête, le sien. Les conseils du vieux, son nom, elle. Anna est morte aussi. Anna, pas Anna, Anna, avec des H de chaque côté. Ah, décidément. Anna était au lycée, préparait son bachot. Un matin, les gendarmes sont venus la prendre, au milieu d'un cours. L'heure d'après, la prof de français note son absence. Elle plante sa classe. Elle fonce au centre de détention. Elle parle comme un prof, avec toute l'autorité d'un prof à sa classe. Elle parle aux gendarmes. Rendez-moi mon élève. Elle doit absolument faire sa composition de français. C'est un devoir obligatoire. Le gendarme décontenancé l'a laissé repartir à son cours. La prof l'a confié avec sa mère à un homme, à un réseau qui les a fait passer en zone libre. La prof a un arbre planté à Jérusalem. Les souvenirs par bribes entre les brisures du mur. Les mots voulaient franchir. Soupir. Relent de la peur sous la peau du vieux. Depuis les massacres là-bas. Depuis.
Ils sont revenus. Je dors plus. Les enfants me tournent autour comme des vautours. Ils sont là autour et comprennent rien. Ils sont trop pleins de vie, d'envie. Ça creuse dedans et eux, ils creusent autour. J'ai mal, papa. Il y a l'autre rêve aussi. Celui avec la tête d'Alice dans un arbre. Elle me demande de creuser pour retrouver son corps, ses mains, ses bras, ses jambes, ses pieds. Je creuse partout. Je trouve rien. Je pleure et elle demande encore. Dans la forêt, j'entends les génocidaires qui approchent. J'entends leurs rires et leurs cris. Inyazi, Inyazi! C'est comme ça qu'ils appellent les Tutsis. Des cafards, des cancrelats, les Tutsis. Alice me supplie, dépêche-toi, dépêche-toi. J'y arrive pas, papa. J'y arrive pas. De ma famille, personne n'est revenu. Ils sont tous restés là-bas en Pologne. Il n'y a pas de tombe. Tous partis en fumée. Ils sont quelque part encore. Respiré par les poumons des Polonais. Et quand ils mâchent, les Polonais, les grains de cendre leur grincent encore entre les dents. Et Anna, avec deux haches autour. En sortant du Lutetia, je suis allé la voir, à l'école normale. La guerre était finie depuis un an. Elle allait devenir institutrice comme toi. Je me suis approché de la grille. Je l'ai connue tout de suite. Elle ne m'a pas vu, elle riait avec des camarades. Elle était belle. Gorgée de vie. La peau brillante et lumineuse. Et toutes ces belles dents et son rire. La vie avait continué en elle. Le flot ne s'était jamais arrêté. Elle était vivante. Et moi j'étais mort. Je n'ai pas voulu lui infliger ça. Je suis parti. J'ai vendu la boutique de mes parents et je suis parti en Afrique, chez les Belges qui n'avaient pas connu Pétain. Et tu as tout effacé, même brûlé ta peau. Tout le mort de moi, je l'ai laissé loin des terres d'Afrique. Un autre aéré entre Congo et Rwanda. Et oublié qui était juif. Toi, tu n'étais pas. Maintenant, si. Petit père juif, petite mère Tutsi, juif d'Afrique. Les racines baignées au jus des charniers. Plutôt mort l'arbre aux branches mortes. Branche vambuc. Bof. Sevrage brutal. Trop moche l'héritage colonial. Pas collabo les Belges, mais pas plus beau. Pas bien propre tailleur vambuc, papa. Et d'ailleurs, pourquoi Marie Van Buc? Marie, une enfant quand je suis arrivé sur la plantation. Le père Van Buc m'a fait confiance. Marie, sa peau était toute blanche. Son cœur battait comme un oiseau. Ses yeux lui mangeaient le visage. Si fragile. J'ai pensé, elle ressemble à la flamme d'une bouche. Elle vacillait comme une vie qui s'excuse. C'était ça, rien que pour moi. La flamme d'une bougie. Tout le reste me faisait peur. Le père Van Buc voulait me voir à la gestion. Il nous a mariés. Et nous deux avons donné la vie, mais ça l'a tué. Pas moi, déjà mort. La famille d'Alice était boy depuis toujours sur la plantation. Alice est restée près de toi, elle s'est fait de nourrice. Tu grandissais dans les collines. Tu t'es laissé un imposteur. Pourquoi on est rentré en France?
Après l'indépendance, le gouvernement a saisi la plantation Van Buck. Je suis resté gérant. Alice t'a élevé comme ses enfants. Tu grandissais dans les collines pleines de la vie, des forêts humides. Mais moi, ça n'avait plus de sens. Toutes ces histoires entre Hutu et Tutsi. Les massacres la première fois, bien avant ça, la Fritz sentait déjà la mort, tu vois. Comme de la cendre qui étouffe. Les matins, à Auschwitz, le vent apportait des odeurs de cendre et de chair brûlée. L'Afrique avait la même odeur, je me suis sauvé. J'avais 12 ans. Et j'ai perdu Alice. Orpheline deux fois. Émandée. Tu m'as émandée, papa. Les Juifs n'ont pas de pays. À Paris, c'était la révolution. C'était le mois de mai. La France secouait ses vieilles peaux, tous en dessous. Il n'y avait plus de traces de rien, ni de personne. J'ai trouvé à m'employer dans une usine de chaussures pour femmes à Fougères. Tu parlais jamais, menton relevé, indifférent. Et tu m'as fait faire ma communion à l'église de Saint-Brice. Protection. Me faire croire que c'était comme pour toi, qu'on suivait le même chemin. Je suis toute seule sur mon chemin. Encore plus seule que ce matin. Tu parlais à personne, à moi tu faisais semblant. Tu me connais pas. J'étais pas heureuse ici. Ni noire, ni blanche. Fantôme gris. Tout était froid et sec et gris et plat. Les autres ne me comprenaient pas. Et tout ce silence entre nous. Les garçons. T'as jamais rien su, rien vu. Jean, t'as de beaux garçons. Oh, la belle phrase. Ils sont vivants. Ah, oui. Ils me plaisent. Ah, oui. Rien ne les empêche. Encore heureux, oui. Plein d'envie et de désir. Anna était la vie. Quand on faisait l'amour, Anna était la vie. Oh, papa. On a fait l'amour très tôt, tu sais. Comme si on savait l'urgence. Elle prenait de grandes inspirations, à plein poumon. Toute sa peau brillante et rose. Et quand elle marchait, c'est comme si elle se souvenait de l'amour. Dans l'arrière-boutique, elle soulevait ses jupes. Et moi, j'étais le roi. Avec elle, j'ai pris toute la réserve pour le restant des jours. Au camp, c'est elle qui vivait à ma place. Je suivais le fil, accroché à ça, comme une lente à son cheveu, même mort, accroché encore. Je t'ai appelée Anna, une survivance d'elle. Tu ressemblais à la vie, tu ressemblais à Anna. À la fac à Rennes, un jour, j'ai fait l'amour avec un grand garçon noir. Un noir? Oh papa, pas toi. Oui. Dans ses bras, j'ai senti la vie revenir. Comme la sève remonte jusqu'aux branches perdues des grands arbres. La force de la forêt d'Équateur. Le goût et la force. Des étoiles comme des fourmis mordorées ont remonté le long de mes jambes, le creux de mes bras, tout mon dos, tout mon cou. Une grande lumière. J'ai pensé, je suis née. J'ai crié un grand appel de ma terre d'Afrique. Bon, pendant 3 jours après, j'ai pleuré. Tu l'avais vu, ce gars? Jamais. Quand on est rentré en France, j'ai eu des nouvelles d'Anna. Elle m'avait cherché partout. Au Lutetia, elle est allée 5 fois. À la boutique, elle a demandé après moi, à savoir où j'étais, personne ne savait. Elle t'attendait? J'ai su qu'elle était mariée avec 2 enfants, partie du côté de Strasbourg. Elle t'attendait, papa. Mais enfin, qu'est-ce que t'as cru? Mais tu savais pas que quand vous êtes là-bas, nous, on creuse en dedans de nous, on fait la place pour vous en dedans de nous. On écarte soigneusement les chairs, on déchire doucement, on prépare. On soigne le vide, on creuse le vide, on prépare pour vous redonner la vie. Ce qui t'est arrivé est aussi arrivé à Anna. En autre, en négatif. Mais c'est là. Ce qui est arrivé à Alice est arrivé à moi aussi. En moindre, en autre. Mais c'est arrivé. Ne vois-tu pas comme ça appelle?
Ça crie le vide. Le vide d'elle, toute l'horreur pas parlée, avalée, en boule par nous toujours. Il y a le cri de Anna dans Paris qui te cherche. Fallait pas rester à Auschwitz dans ta tête, papa. Fallait revenir te rouler en boule dans le creux d'Anna. C'est trop tard maintenant, elle doit être grand-mère. Ouais, et toi, grand-père, ça change rien à l'affaire. Y a-t-il eu une journée où tu n'as pas pensé à elle? Aucune. Pour elle, c'est pareil. Tu lui as volé la consolation. Ce que tu n'as pas pleuré en elle est resté là, dans sa gorge. Elle veille depuis tout ce temps. À côté de sa vie durant, elle t'attend. Ils vont revenir. Pourquoi t'en tirer tes perfusions? J'ai plus besoin. Tu peux marcher? J'ai pas beaucoup essayé depuis. Moi, je t'aiderai. J'étais plus vieux que ça, tu sais. Quand on a évacué Buchenwald en colonne de zombies, j'ai manqué de tomber à chaque fois. Je suis jamais tombé. Je t'habille. Où tu m'emmènes? On passe prendre des enfants et on y va. Où? Chercher Anna, papa. Allez, viens avant qu'ils reviennent. Viens, on sauve. Viens, papa. La vie n'est pas finie. Viens. C'est nous les rescapés. Viens. Attends.